Yardım ricası. Gürcistanda milliy bağça ve belli kurort zonası yanında qadimiy orman yana. Yanğın meydanı 12 gektarnı teşkil ete. Tbilisi endi qomşu memleketlerden ve Avropa Birliginden yardımını soradı. Regionda baş nazirniñ idaresi altında ştab çalışmağa başladı. Bunıñ ile bildirgeni kibi, kurortlar içün telüke şimdilik yoqtır. Amma Gürcistan İç işler nazirligi endi tahliye planını işlep çıqardı. Kerek olsa, arbiylerni celp etecekler. Borjomi deresinde yanğın üçünci kün devam ete. Ateşni yerlerniñ relyefi zor ve yelniñ küçlü olması sebebinden söndürip olamaylar. Ateş büyük meydanğa yayıldı. Ealini faciadan qurtarmaq içün elimizden kelgenini yapamız. Zaruriy vastalarımız bar. Bunıñ ile saba qoşma donatuvnı aldıq. Bizde Türkiye ve Azerbaycan qol tutacaq.